Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Théngháli 13 nombor kempor mazé ekkán boro modorosa ziyánore sina za, Kurhálir modorosa hoilé ziyán boro mochúr endilla ekkán modorosar mazé aiyóre añára foóñsi gái, ze modorosar mazé beca beci fuain ókkolore dase emtihanor dase lor. Añára modorosar kessú hál haliyot ókkolore ustad ókkolottún ar murubbi ókkolottún zaniyum. Tóile aiyó añára beggúnor fúañre táko, modorosar kessú hál haliyot ókkolore zani sai. Añára foila cúrur mazé aiyóre modorosa yiánor muúton sáf óilde, ibá añára muúton sáfottún emtihanor babote kessú jinis ókkolore zani saiyum. Uzur, onorár modorosar mazé beca beci fuain ókkol emtihan der. Emtihan dibar sistem óilde oinno dhoilla torika. Zeén niki ekzon ekzonottú sai no faron gorí duri duri gorí dase buá gora foré. Te onoráre eddúr dur endilla lagi lagi kiyólla boiccé, ar ítara ekzonottú ekzon no saibó niki jinis yián onorá zainte mone hoór. Kiyólla hoódde óite gile ekzon zodi ek jomator óite gile ar ekzon tin jomator héndilla sistem gorí buá gora foré, naki onorá ki héndilla gorí buá goráiyo? Ontú yián onorá zanibálla saidde. Alhamdulillah, cúkuriya, añár bái añáre beci cúndor behétor sual goijjé. Tóile añárar Madrasa Sahaba Al Islamiyar yián kemor bútore, tóile kemor bútore beci zaga tong, zaga tong ónor harone añárattún fuaindóre baire emtihanor sisti gorí no fari, mosjidor bútore gora foijjé. Tóile mosjidor bútore goijjé de eçé añára ek jomator fua duwa ekkánot no buá gorai, endilla añárattún kelas ula mani kelas 9 foijjonto fuain goille eçé. Bad baki tóile ek jomator ekzon ekzon endilla gorí óre añára sisti gorí óre buwai, zehete mani fuainde ekzonottú ekzone saiyóre faida hásil gorí no fare. Beca beci cúkuriya uzurore, hás gorí óre. Eçé onorá soón, ekkána gorí ikká dehó na. Uggúa ek jomator fua, ar fua ibáye leké de dase Ingilic ore. Ar eçé kúttu zibáye lekér, ibáye dase ibá ar jomator fua. Mani ítar ekzon ekzonottú saibar honó ekkán sistem nai. Añára ehón añárar modorosat dase boro uggúa ustad loiyóre kessú jinis ókkol zani saiyum. Emtihanor thaim hotún foijjonto diyé, emtihan dibolla buli óre hotún foijjonto thaim diyé, ar hotún fua uggúa ekkán sual hábo sur goijjé masalan. Ekkán jinis sur goijjé de óite gile fua ibáre onorá ki cáci ókkol goró. Yián onottú zanibálla saidde. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añár báiye beci cúndor sual goijjé. Añárar modorosa yián sisti óiye loti kanun zabetar uore soli aiyér. Emtihanor hodún sira kawanin asé, kanun asé. Añárar forotom kanun óilde emtihanor mazé dhúkibo de thaim 6:45 or mazé fuain beggún dhúkka ówa foribó. Yar baade 15 minit foijjonto fuainnoré pareca tareca dibo. Fuainnor dase pareca 9:45 or fore zaiyóre honó fuainnor pareca raká no zaibo. 9:45, 6:45, yiánor bútore emtihan dibo. Añárar emtihanor kawanun, añára foóila iye dase fuainnoré dase mosjidor mazé buá goráiyore beggúnoré dase hoódi, honó uggúa fua sura habor loiyóre eçé mosjidor bútore góli no fare fán. Añára endilla góli baiccór mazé mufottéc sáit gorí iye duarottú dase duizon duizon sáit gorí iye di. Yar baade yó zodi honó laine zodi honó uggúa fuaye zodi sura habor mosjidor bútore gólaiye de óile, endilla forman óiye de óile, zodi dóra foijje de óile, fua ibáre añára pareca yián zobto gorí félai, pareca yián lei félai, fua ibáre mosjidottú fuain beggúnor muúntu beizzoti óde endilla cokól loiyóre, fua ibáre dase añára emtihan ibáttu niyalai di félai, emtihan ar dito no di. Bolke añára eddúr gorí de, uggúa emtihanor mazé zodi endilla sura habor dóra foijje de óile, ítar sóuwa háñttuwa emtihan ziín asé, íin uddúa ítare dase e bosóror emtihan ibáre dase añára dito no diyar. Añárar modorosar kanun óilde endilla. Maik, ki bondo goró. Beca beci cúkuriya, añárar uzurottú kessú emtihanor kanun ókkolore dase añára zani faijjí. Emtihanor kanun óilde zendilla niki hoóde iskulot mazé emtihan lo héndilla, emtihanor mazé honó ekkán jinis zodi sur goijjé de óite gile, e student híbare loiyóre, sura habor só híbare só loiyóre dase bair gorí de féla, zaáte híbaye sur no goré fán. Eçé beca beci manúic ókkole dase, ustad ókkole dase saá sita gorér, hone keéngorí lekédde, hondú sur gorédde naki no goré, jinis híinoré sar. Añárar e modorosat dase uggúa boro ustad, zibáre niki añára beci manúic ókkole sini, híbattún kessú jinis ókkol añára zani sai, emtihanor babote. Uzur, onorár modorosar mazé beca beci fuain ókkole dase emtihanor dase der. Toi onottún itarar emtihan dedde torika, emtihan dile fuain ókkole, beci fuain ókkole beci gorí leki fare, ar kessú fuain ókkole leki no fare de asé. One hítarar babote kiba mani ítara ki yad no goré de naki fon nambár no aiyé de leki no fare de kessú fuainde, ar kessú fuainde beci gorí leki fare. Yián ki tarár mehénnotor zoriya náki lekí farer de no farer, yián zanibolla saidde. Yián to, tóile Allah taalar hókume mousum hísabe fuaindóttu beca beci ocúk accíl, kissú fuain age óite toiyari loi no fare. Ar Allah taala zehánar mazé, zehán háfeza bekkúnor hona dilla no bana, mehénnot macállah aksar fuainde goijjé. Tóile duniyaré Allah taala tofawot hísabe banaiye hísabe kissúttu zehán háfeza hom, kissúttu yad gorí bade lekíbar madda hom, holomor mazé aái no fare. Te e silsila zaiyóre ekka kissú fuainde beci lekí fare, kissú hom lekí fare. Te mogor zehóno fuainde kucíc gorí zar, macállah. Tóile bout fuain goto hailla bout mehénnot goríyore ocúkottu ekka ekka céfa faiyóre aiccé de fuain uddú asé. Te zehéni tofawot loiyóre kissú bec komi zadde. Huzurore beca beci cúkuriya. Ere hás gorí iyontún hoddin age dara uggwá dengu biyaram soler, yó uggwá zoriya beca beci fuain ókkol ere entán dibálla aái no fare de héno asé. Te ar kissú fuain ókkol fonná yad gorí no fare, hétolla tará de asé entánor mazé lekíde taráttu ekটু muckil ói giyé, yáni tará biyaramor zoriya yad gorí no fare. Tóile onora beggín de asé, e modorasar mazé zedún fuain ókkol asé, ar ustad ókkole dine raite mehénnot goríyore de asé, nizor koumor fuaindóre dini cíkka ókkol diyóre, ar Islam dórmore keéngorí sóoliyum de, en hoiyóre gairot gorí de asé, zettáran zaga asé, zendilla asé, héndilla mazé de asé, nizor koumor zatir fuain ókkolore de asé, dini cíkka ókkol diyóre, zaáte Islam dórmore de asé, sóolibálla bóliyore. Añárar uddúa alem ulama ókkol no táke de óite gele añárar dórmore sóolibo hone, añárar dórmor cíkka hone dibo, añárar dórmor kabel de yián buzaibo hone. En hoiyóre de asé nizor koumor fuain ókkolore elóm cíkar de, ar elómore zetará niki cíker, hítara kamiyab ói boro boro alem ói fare bana, onora beggín de asé tarálla bóli dua goríban, onora beggínore duar aroz. Assalamu alaikum. Macállah, one añárar kissú forikká somporke dárana don na ziya, one to zaiban goi falla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí beci beci cúkuriya aziya añárar modorasar mazé añáráre dawot diyére kissú saibálla ainné de yíanolla bóli hoiyére. Toi ar agottún uán hoitó saiyum de, ze niki añára eskulor mazé añára zeddúr, zeto bosór godi faijjí, eto bosóror mazé añára ziín entán diyé, añára mone goijjílam de modorasar mazé, eskul loi modorasa loi beci bec kom buli mone goijjílam. Kintu dekí de, ódo de yián sóiyi, kintu añárar báfa foila dhíla accíl, ehón dhíla bout uldha ói giyói. Kiyólla hoitó sailé, añárar eskulor mazé ek kelasor homse hom ek tebilor mazé ekzone ekzone táke, ekzone to ekzone hámaká help loi fare, hámaká saiyóre modot, faida hásil gorí fare. Kintu ehón dekí de homse hom ek kelasor fuain tin tebil, sair tebil baade honódin ekzonor gún ekzone saiyóre faida hásil goríbar suzuk hoó de yián nái. Toi ehón dekí de endilla cúndor gorí endilla rul kanun mozin madrasar mazé entán lode, honódin ekzonottú ekzone saiyóre faida hásil gorí no fare de yíanolla nizor mehénnotor zoriya nizottún entán diya fore de yíanolla buzí de, ze zeddúr mak aní fare eddúr nizor kabiliyotor zoriya aní fare de yían mone gorí. Toi ehón arekkán hotá óilde, ek sát añára amar manúic hísabe honó, mani tahajjud nomaz hom fora za, kintu ek sát mazé añí ekdin accílam de, 2, 4 bosóijja, 5 bosóijja, 7 bosóijja fuain ki buzé de? Kintu no buzó, no, añára mone gorí de kessú no buzé, kintu eddin aiyóre añí buzí de, ettí tin fuain ine kengiriyóre Allar tuwajjúre kengiri hani fare. Añára eddúr buzí ba duniyar tura mura kanun ahlak buzí ba de añárattún dilottún sókuttún hañi no aiyé. Kintu ettí tin fuain ine ki buzíre hane de yían buzí ba mone gorí de hon, e madrasar mazé kanun hóde cícam bicí asé, huzur ókkole e fuain inore, cóñço cóñço fuain inore Allar dhor bicí dólai di faijje de yían mone gorí. Toi buzí de e madrasa yíanor kanun ókkol bicí cúndor gorí solot de yíanolla e fuain in aziya eddúr uore uçí faijje de yían mone gorí. Ar buzí de madrasar mazé fañs thaim mazé fañs bar nomaz foittó añára. Honódin fori sára, honódin nomaz fori dile dahá no za. Ar uggwá murubbi manúic lot faile, murubbi manúic ibáre age tuli diyére fisottún fuaibá uçí aái zagói. Yíanolla buzí de bicí alhamdulillah, bicí cúndor gorí ahlak ókkol banaiye madrasa yíanor, ar bicí cúndor gorí soler alhamdulillah. Cúkuriya, macállah. Cúkuriya, macállah. Onek kessú dárana diyon madrasa somporke. Incállah, Allaye zate samne torokki goríyore solani zai fán duar dorhasto.